шайна шайгара дона законехь, исторически хьалаьцча дона шайгара бохк хьабаьккхина аьлла хетахь, цхьа кехат гайта. Нагахь санна шайна гайта кехат дац, и хабарш ма йийца. Нагахь санна суна цхьаммадас, аьрзи хьаким хилийла иза, официальное лицо хилийла иза, историк хилийла иза, башхалла яц дона. Соьга цхьаммадас дона, хӀара оха и нисдар, оха и нийсдар, цу тӀехь цхьа шеко яц хьуна, нагахь санна обратный тхуна доказать деш стаг хуьлий, кехат гайтина, хотя бы, хьажа хьо кехат ву, хӀара ма бах, хьажа хӀара ма ду аьлла. Не только что дона, цхьа просто-напросто дона, хьо дукха ваха, Муса, Сиражди. Хьажахь, суна и ца гина хьуна. Со и дона, эцунах тӀаьхьакхиа ца хилла хьуна, со харц ву хьуна аьлла. Официально дона, ас дона признать до. Нохчийн къоме дона, хьан дерза хӀун баха? Вай дона, цхьана галдойла хилла, кхин цкъа дона, в эту сторону ву хӀума ма алахьара. Аша, нагахь санна, суна и цхьаммо дас дона признать ца дахь, шаьш эца тӀехь убедиться а дахь, аша дона шайн къоме дона, вайн и так, и так вай гӀош кхечарна дӀабохуш ду иза. Иза ма ца кхеча волу теге дона, эй, хьаверза, хьо харц луй, хьоьга нохчаша хӀума ца яьккхина, хьоьга до хӀума ца хууш болу наха митингехь дона, вайга мохк баьккхина хьуна бохуш дона, лерехь дийца а дуьйцуш, цхьаьна хууш хӀума доцуш, и меттиг мичахь ю ца хууш, цхьа я кехат цхьа хӀума йоцуш. Муса, со-м кхо шо хан яй дона, мохь бетташ, вай шайн Деле пайхамарш дона, шен кехат дерг. Вай хотя бы хӀара цхьа кехат хьажа, вай хӀара кехат ду. ХӀара кехат дона Республика Ингушетин делла ду. ХӀара кехат Республика Ингушетин делла ду. Ас дона бохуш дерг дона, хӀара тхуна яла постановлениеш яц, хӀара тхуна яла дона распоряжениеш яц. Но хӀара хотя бы дона, хьо бакъ валахь, хьо бакъ луьйш валахь, ас дона, ахь тешнабехкаца, ямартлонца дона, 2009 годехь, тхо КТО дона, дӀаяьлли ялазий дона, шун шайна хаьа дона, тхуна доступ яц тхан дона, эцхина, ЕГРН чу доступ яц цу республике, 2014 годехь елла хаьа цунна доступ елла. Тхуна даже компьютер чу долу, хьовса а ца хьовсало тхо, мичахь хӀу межеваттийна дона, хӀун яздина, контртеррористическая операция, закрытый зоне бохуш, под колпаком ю республика. Аша тхо цу чу ца хьовсалора аьлла дона, тхуна динарг тешнабехк бу, ямартло ю, хӀара шайн къоме дӀаала алий. Цигахь Ӏаш цхьа а таг вац, цигахь Ӏаш цхьа а да вац, цигахь даже адам дӀасадоьдуш меттиг яц иза дона. ХӀара лес ю, хӀара хьуьн ю, хӀара дона, вай вара дайшкахь дуьйна дахь нохчий йош.